Noj qab nyob zoo ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom mloog tsoom saib hmov thiab tshua. Zoo siab hmo no kuv Hmoob Qub Dab Neeg kuj tseem muaj zoo lub sij hawm thiab lub caij nyoog rov qab los npaj tau zaj me neej neeg Vaj Yim thiab Kaub Kaim uas yog ntu tsib coj los tham tso plhuav rau saum nruab ntug no rau ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv cov tij uas nyiam kev lom zem tau los mloog laug lub caij lub nyoog. Txawm ntu me no kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog yuav tsis xav li cas rau kuv tus tham no thiab. Yog li ntawd ua ntej peb yuav nkag mus koom kev lom zem nyob rau hauv lub ntsiab lus los zaj me neej neeg no, kuv xav thov kev pab los ntawm nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus uas twb los koom thiab kaum tiv tam rau kuv lawm los kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej ho tus nyuam qhuav los caum tau kuv nyob rau ntu me no es ho tsis tau kaum tiv tam rau kuv no los ho pab mus kaum tiv tam rau kuv thiab, rau qhov txhawb dej siab rau kuv kom kuv ho muaj siab mus tshawb nrhiav zaj tshiab los yog lwm lub ntsiab lus coj los tham rau tso rau saum nruab ntug no rau peb tau mloog koom kev lom zem kom lub hnub lub hmo tsis txhob ntev ntev. Yog li ntawd, peb sib cog mus mloog zaj no seb kuv ho yuav muab tham mus tau lom zem thiab ho yuav zoo mloog npaum li cas na. Yog li tom qab thaum uas muaj cov neeg phem no tuaj poob rau hauv lub zos Tiaj Xyoob no, ces txawm ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv no noj tsis qab pw tsis tsaug thiab ua rau lawv ntsib kev kub ntxhov. Vim muaj tej no ces thiaj li ua rau lawv ntaus lub siab yau thiab ntshai hais tias tsam yuav tshwm sim li cas rau yus tsev neeg thiab yus cov niam txiv tub nyuag los tsis paub. Yog li ntawd thiaj ua rau txhua leej txhua tus noj tsis qab thiab pw tsis tsaug thaum uas hnov tej teeb meem zoo li no. Nyob rau hmo no Vaj Yim thiaj li hais rau tus tswv zos uas hauv lub zos Tiaj Xyoob no hais tias kom tus tswv zos nrhiav li plaub tsib leeg cov txiv neej uas khov kho thiab ntxiv rau Vaj Yim xwb tso, kom hais rau nyias mus hais rau nyias tej poj niam me nyuam, kom nyob rau hmo no sawv daws yuav tsum pw ntsiag to thiab tsis txhob phov txhob tawm mus dab tsi li. Txhawm rau qhov kom muaj neeg phem tawm los sab nraud los los kom lawv thiaj ho yuav paub, thiaj tsis muaj neeg mus mus los los ua rau lawv txoj kev saib xyuas lub zos no thiaj li tsis nyuaj thiab. Yog li ntawd hmo ntawd kuj yog ib hmo uas qaim hli nrig thiab muaj ob tug kwv tij kwv npawg tab tom mus yos nrhiav noj hav zoov los. Yog li ntawd ob tug kwv tij kwv npawg no los nkawd kuj tsis taws teeb tsis taws tsau dab tsi li, nkawd tsuas los raws li cov nruab qaig hli uas lub hli ntsa tuaj pom li cas ces mus raws li ntawd xwb. Vim rau qhov lub neej puag thaum ntawd uas peb cov kwv tij Hmoob tseem txom nyem kawg nkaus li, qhov nyiaj los mus yuav cov quav roj teeb thiab cov teeb ntawd xwb los yeej tsis muaj. Tiam sis thaum uas nkawd los ze zos zuj zus ces cov uas mus saib kev ruaj ntseg los yog tias cov mus nyas lub zos no seb puas pom kev txawv txav li cas, twb pom ob tug kwv tij kwv npawg no los puag tom ub los lawm ces lawv thiaj li tos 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 thaum nkawd los txog ntua ze ze rau ntawd lawv thiaj li hais tias kom nkawd nres seb nkawd yog leej twg. Thaum no nkawd thiaj li nres nrheev thiab nkawd kuj tsis hais ib lo lus li. Ces thiaj ua rau tus hluas uas tuaj zov nyas nyob rau ntawm qhov chaw no thiaj li nug rau nkawd hais tias yog nkawd yog leej twg thiab nkawd yuav mus dab tsi. Yog li ntawd nkawd kuj tsis hais ib lo lus thiab tsis teb li. Ces tus hluas tuaj zov nyas no thiaj li hais tias yog nkawd tsis teb ces nkawd tsis txhob tu siab rau nws. Yog li no thaum uas nkawd hnov tau li no nkawd thiaj li ntshai heev, thiaj li tig loo khiav thiab nyias vau nyias lawm ua tiam sis mas tom qab tam sim ntawd xwb, tus uas tub hluas tuaj zov nyas nyob rau ntawm qhov chaw no, nws xav hais tias yog neeg phem lawm no ces nws thiaj li vau hlo nws rab phom los tua ob peb teg rau. ua rau raug kiag ib tug uas ntog nreem rau ntawd, ho ib tug ces khiav dhau rau nram uas thooj qab pob roob mus nrad lawm, nws tua tsis raug. Tus uas tua raug ntawd los kuj yog raug ncaj kawg nkaus li thiab, peb plaub teg raug kiag ntawm lub duav rau saum hauv siab ntawd ces nws thiaj vau loo rau ntawd thiab nws tsuas qw tau tib suab tias leej twg tua kuv lawm no xwb ces tag rau los ntawd lawm. Ho tus uas khiav dim ntawd ces nws thiaj li khiav tiag lias rau tom tog twm tsev thiab khiav nkaus rau tom qhov hav zoov tsaus tsaus tod lawm. Thaum lawv pom li no uas cov nyob rau ob cag peb ncig lawv hnov tau hais tias tus hluas no tua phom tom no tuaj los mas yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi lawm xwb, lawv thiaj li khiav tib tsaug los rau tom no thiab los xyuas seb yog dab tsi. Thaum kawg lawv mus xyuas no has cas yog cov neeg nyob hauv zos no xwb. Thaum muaj teeb meem zoo li no tshwm sim lawm los cov neeg phem twb tsis tau los lawv lub zos no, twb rov qab ua rau lawv thiab lawv rov qab tua raug lawv cov neeg hauv lawv lub zos no, tsim kev kub ntxhov rau lawv loj kawg nkaus li lawm. Tom qab thaum uas Vaj Yim lawv sib tw khiav los txog ntawd ces twb ua rau tus hluas no twb tau tag lub neej txoj sia rau qhov ntawd lawm. Lawv kuj yuav los, Vaj Yim kuj los pab tsis tau dab tsi li, tsuas yog los ncig ncig thiab los saib xwb. Thaum no lawv kuj cem tus hluas no kawg nkaus li tias kom xyuam xim, thaum ua ntej yuav tuaj twb ntshai tsam lawv zoo li no, twb xov lus thiab twb hais ua ntej tib si lawm. Tiam sis mas tuaj tseem muaj teeb meem zoo li no lawm thiab yuav ua li cas. Yog no Vaj Yim lawv thiaj li mus hu rau tus tswv zos tuaj tias muaj teeb meem zoo li no lawm seb yuav ua li cas, thiab lawv mam li hu zej hu zos sawv daws tuaj sib pab muab tus hluas no nqa rau tom uas tus hluas no nws niam nws txiv hu ua Ntxoov Toog no. Thaum no tus hluas no niam thiab txiv uas yog Ntxoov Toog no kuj tsis txaus siab rau lawv thiab hais tias puas yog hais tias Vaj Yim no ntxub ntxaug txog lawv tsev neeg es tsis muaj tub sab dab tsi los thiaj li lam hais tias yog muaj no kom lawv muaj lub hwj tsam los mus nrhiav teeb meem los yog tias los mus tua nws tsev neeg los yog tua nws tus me tub zoo li no xwb. Thaum no lauj, ua rau lawv lub zos no cia rov qab tsis sib nkag siab thiab muaj teeb meem hauv lawv lub zos no tuaj. Ces thaum no kuj yog ua rau lawv sawv daws kuj tsis ntseeg Vaj Yim lawm thiab. Tiam sis mas tus tswv zos no thiaj li hais tias kom ua siab txias txias, tej zaum tej qhov no yeej muaj tiag tiam sis mas yog lawv cov mus zov nyas los yog tias tus hluas no tsis nco qab, los yog tias nws tsis xyuam xim thiaj ua tau li no lawm xwb, kom ua siab ntev lawv mam li tshawb nrhiav seb yog li cas rau li cas tiag tiag. Tiam sis mas thaum nyob rau hmo no kiag xwb twb ua rau cov neeg phem los uas yog neeg txawv ntsej muag no twb paub txog hais tias lawv rov qab ua teeb meem rau lawv lub zos no lawm. Thaum no yog lub hwj tsam zoo rau lawv lawm, lawv thiaj li nqis los rau hauv lub zos no, vim rau qhov neeg ua txog ua txeg thiab mus mus. Thaum no ua rau lawv tsis paub hais tias tus twg yog neeg phem thiab tus twg yog neeg zoo lawm. Tom qab ntawd lawv ua phom yuam kev thiab lawv tua raug tus tub hluas no nws tau tag lub neej txoj sia lawm ces txhua leej txhua tus cia li mus ntsauv tus uas tub hluas tuag no lawm xwb. Tiam sis mas Vaj Yim kuj ntshai hais tias tsam thaum neeg mus ntsauv tus tuag no tag lawm ces yog ib lub hwj tsam rau cov neeg phem ntawd los mus tsim kev kub ntxhov rau lawv lub zos no. Vaj Yim nyuam qhuav xav tau li ntawd xwb nws thiaj li tawm tuaj mus ncig nyob rau pub tom uas ntug zos no. Tam sim ntawd xwb txawm sis pom muaj ob tug los uas dub nyoog pub tom ntug zos los txawv kawg nkaus li. Vaj Yim thiaj li nraim kiag nyob rau ntawm ib qho uas tsaus tsawv ob tug tod los nws tsis pom Vaj Yim lawm. Txawm los dhau plaws ntawm Vaj Yim los ua tom no lawm Vaj Yim thiaj li raws nraim kiag qab los mus na has. Tseem pom ob tug neeg no los mus nkag rau ib lub tsev, uas yog lub tsev ntawd lawv kuj tuaj mus rau pub tom uas lub tsev uas lawv tua raug ib tug tub hluas no tuag lawm ces lawv txawm tuaj mus ntsauv thiab sawv daws tuaj mus nyob sib zov rau pub tod lawm. Thiaj yog ib lub hwj tsam ua rau cov uas tub sab no nqis tes hauj lwm yooj yim kawg nkaus li. Tom qab ntawd txawm pom kiag ob tug neeg phem uas yog cov neeg txawv ntsej muag no los kiag tom ntug zos los thiab los nraim kiag rau nyob rau ntawm uas ib lub tog twm tsev thiab los mus xauj lub tsev ua seb puas muaj cov laus los yog hais tias puas muaj kam txawv txav dab tsi. Thaum nkawd los nres nyob ntawd xauj tib pliag zoj, tsuas yog pom ob tug me nyuam nyob rau hauv tsev uas ua si thiab sib sib thab nyob rau hauv xwb, nkawd thiaj li ncaj nraim rau tom qhov rooj thiab nkag loo rau hauv tsev. Thaum Vaj Yim pom li no Vaj Yim twb khiav kiag los nraim rau ntawm ces kaum tsev xauj rau mus seb nkawd mus hauv tsev nkawd yuav mus ua dab tsi. Thaum uas Vaj Yim mus xauj pom tau tias thaum nkawd nkag kiag mus txog rau hauv tsev, ib tug tib ntag rau tus me nyuam tub uas caj dab tu nrho rau ntawd lawm, ho ib tug ces nthos nkaus tau tus me nyuam ntxhais thiab muab pom kiag qhov ncauj nyob rau ntawd lawm. Ho tus uas tua tus me nyuam tub ntawd ces nws yos loo pes tsias rau qab txaj qab txeem thiab nkag loo rau hauv txaj mus tshawb tsuag tsuag nkawd niam txiv uas Xov Txais no cov nyiaj nyob rau hauv nkawd txaj ntawm lub hauv ncoo, tau tib hnab nqa hnyav ncawv thiab coj kiag tus me nyuam ntxhais muab pom qhov ncauj tawm plaws rau nraum zoov. Thaum Vaj Yim pom dheev li no ces Vaj Yim poob siab kiag hais tias cov no yuav tsum yog neeg phem li lawm xwb ntag. Thaum nkawd tawm plaws los xwb Vaj Yim twb sawv kiag nyob rau nraum zoov no qaim tes nrov thiab thaiv thiab nug rau nkawd hais tias, Neb ob tug ntawm neb yog leej twg thiab ua cas neb ho tuaj tsim teeb meem thiab tsim kev kub ntxhov rau kuv lub zos no? Neb ob tug ntawm neb yog tsis xav tuag yuav tsum qhia rau kuv hais tias neb lub hom phiaj yog dab tsi thiab. Tam sim ntawd xwb ua rau ob tug ntawd tsis hais lus dab tsi li. Tus uas nqa pob nyiaj ces rho loo nws rab ntaj thiab kiv pes lees los nrog Vaj Yim sib tham ob peb teg ntib ntib ntxheeb ntxheeb, kuj tsis ua li cas li thiab. Thaum no Vaj Yim kuj nqa rawv nws lub lawj xeeb muab ntsaws rau hauv nws lub plab tsho thiab nws thiaj li thau hlo nws lub lawj xeeb los kiv pes lees tib teb rau uas tus nrog nws sib tham ntawd, teb ua nws rab ntaj poob nthav thiab teg rau ntawm nws tus qais uas dam thiab nws thiaj li vau nrov kaug rau ntawd. Tom qab tus uas tuav tus me nyuam ntxhais ntawd pom dheev hais tias tus ntawd vau lawm, nws thiaj li thau hlo nws rab ntaj uas nkag hnav los rau thiab ntag. Nkawd txawm sib ntaus sib tham ob peb teg tag nrho ntawd xwb, Vaj Yim thiaj li rho loo Vaj Yim rab ntaj tib ntag rau tus ntawd uas sab tes tu nrho, thiab nws rab ntaj uas tuav sab tes ntawd poob ua ke kiag rau hauv av. Ces thaum no tus ntawd quaj las nyob rau ntawd thiab lauj. Vaj Yim thiaj li muab tus uas Vaj Yim xub tua tom qab ntawd tib ntag ntxiv rau uas nws vau nrov kaug rau ntawd ho. Tus uas Vaj Yim xub muab lub lawj xeeb ntaus ces nws cia li pw tib pob rau hauv av sawv tsis tau los li lawm. Thaum no Vaj Yim thiaj li nrhiav loo ib txoj hlua los muab zoj tsuag tsuag rau ntawm uas tus ncej muam kaum ntawd. Thaum uas tom qab thaum uas Vaj Yim muab tus uas Vaj Yim rho lub xeeb ntaus es nws sab sab nws cia li sawv tsis tau ntawd los muab zoj tsuag tsuag rau ntawm tus ncej muam kaum ntawd ces Vaj Yim thiaj li muab tus me ntxhais no puag kiag thiab nqa khiav rau pub tom lub tsev uas muaj tus neeg tuag no. Lawv kuj nyob tsis deb heev ntawd thiab, thiaj li coj kiag tus nyuam ntxhais no mus rau tod thiab mus hais kiag tus niam thiab tus txiv uas yog tus me ntxhais no niam hais tias muaj teeb meem rau nws tus me nyuam nyob rau tom tsev no lawm thiab. Thaum no lawv thiaj li khiav ua npoj ntws tod los mus saib rau tom no thiab na, Vaj Yim twb muab ib tug neeg loj uas tua tuag rau ntawd thiab muab ib tug khi nroos rau ntawd. Tom qab thaum Vaj Yim coj lawv los txog, Vaj Yim thiaj li piav hauv paus ntsis lus tag nrho rau lawv. Ces lawv kuj muab tus uas Vaj Yim rho lub lawj xeeb ntaus ntawd muab ntaus ntxiv ua nws sab kawg nkaus li. Thaum lawv muab ntaus tag li ntawd ces Vaj Yim thiaj li hais rau lawv hais tias kom nws cia li rov qab mus hu kom tau cov uas tsis tau tawm los ntawd los seb. Yog tsis li ntawd ces Vaj Yim yuav tsum muab nws txoj sia txo kom tu nyob rau qhov ntawd xwb. Tiam sis Vaj Yim yeej paub ntsoov hais tias yog Vaj Yim tso nws mus lawm ces nws yuav tsis rov qab los. Tiam sis mas kuj tsis yog ib qho uas yuav nyuaj rau Vaj Yim kiag li thiab, vim rau qhov Vaj Yim twb muab nws ntaus sab kawg nkaus li lawm. Thiab yog nws los ua hauj lwm cuav xwm li no lawm, nws mus txog tod mas nws lawv tus thawj coj yuav tsum muab nws tua rau tod lawm, tsis tas txog Vaj Yim tua li. Kom nws cia li xa cov xov no kom mus txog rau lawv xwb. Yog li ntawd, Vaj Yim thiaj li muab tus uas tsis tuag no tso thiab nws thiaj li rov qab mus rau pub tom uas lawv qhov chaw lawv nyob tod lawm. Tam sim no xwb nyob rau hauv lawv lub zos Tiaj Xyoob no ua vig ua voog thiab muaj kev kub ntxhov cov nyom ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum uas nkawd niam txiv no los txog nkawd tus me tub tau tag lub neej txoj sia lawm thiab mas ua rau nkawd quaj thiab nkawd chim npau taws kawg nkaus li los ua tsis tau li cas li. Niag uas tuag ntawd twb tuag lawm los nkawd pheej tseem muab niag ntawd ntaus tas zog los lub siab yeej tsis nqig li. Tom qab ntawd lawv thiaj li mam li mus muab tus me tub no lub cev coj los khaws rau ke thiab muab coj los tu ntxuav cov ntshav ntawd. Ces thaum no nyob rau hauv lawv lub zos no twb muaj cov neeg hauv lawv lub zos no yog ob tug kiag lawm, ntxiv rau tus neeg phem uas tuag ntawd thiab ces yog peb tug kiag lawm lauj thaum tam sim no. Ces haj yam ua rau lub zos no ua txig ua txoog thiab nrov ncha ua rau txhua leej txhua tus ntshai kawg nkaus li los tsis pom qab yuav ua cas vim yog kwv tij neej tsa nyob koom zej koom zos ua ke lawm ces tso tsis tau tseg yuav tsum tau sib pab nyob zov ib hmos kom txog rau thaum kaj ntug. Vim rau qhov tias muaj cev neeg tuag li no thiab mas yog ib qho rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Vim rau qhov tuag ntshav liab vog rau qhov ub qhov no. Tib hmo ntawd xwb muaj kam kev sib tua tuag txog peb leeg ua rau neeg mas ceeb thiab ntshai kawg nkaus li los tsis pom qab ua cas lawv yuav tsum sib pab nyob zov kom txog rau qhov kaj ntug. Tsam ho muaj cov neeg phem rov qab los thiab es ho yuav ua li cas mus ntxiv. Yog li ntawd, tom qab thaum uas tus uas lawv muab tso no mus txog ntua rau puag tom qhov chaw tod ces nws thiaj piav ib puas tsav yam tag nrho rau lawv tus thawj coj tod hais tias, nyob rau hauv lub zos no muaj ib tug uas txuj zoo kawg nkaus li. Ob tug ntawd txuj twb zoo kawg lawm los tuaj ntaus nrog Vaj Yim, Vaj Yim tseem muab nkawd ob leeg ntaus nws sab kawg nkaus, ib tug los tuag kiag rau ntawm chaw lawm thiab. Thiab nws thiaj li los mus tso Vaj Yim cov lus rau tus uas thawj coj no rau nws mob siab thiab chim siab khi siab kawg nkaus li ua hauj lwm zaum no tseem cuav xwm lawm thiab. Thaum uas tus hluas no nws piav tag nrho li no rau tus uas thawj coj uas cov neeg txawv ntsej muag los cov neeg phem no ces nws twb muab tus uas hluas no tua kiag rau puag tod lawm thiab lauj. Tib ntag rau nws caj dab tu nrho nyob rau ntawd lawm thiab xwb. Kaj ntug nyob rau tag kis, ces nws thiaj li hais rau cov uas ob tug uas peb tug uas tseem seem nrog nws nyob ntawd hais tias, lub zos no muaj kev kub ntxhov thiab ua txog ua txeg li no lawm, ces ob niag ntsej muag no ua hauj lwm txia dej dhau lawm, peb pauv qhov chaw no mus li hnub puav zos peb mam li rov qab los muab tus ntsej muag no xyuas seb cas nws yuav heev ua luaj li. Yog li kaj ntug nyob rau tag kis cov neeg phem no thiaj li tawm nyob rau ntawm thaj chaw no mus rau puag tom lawv lub zos Pas Khaub thiab txoj kev tshuam mus rau uas Kaub Kaim lawv lub zos uas Tiaj Txiv Duaj lawm. Yog li ntawd thaum nkawd tawm mus txog rau puag tom txoj kev tshuam tod ces tab tom ncaj Kaub Kaim thiab Kaub Kaim ob tug phooj ywg uas yuav rov qab tawm tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau puag nram uas Maiv Nplias lawv lub zos. Thaum uas lawv tuaj mus txog rau tod ces tuaj sib ntsib nyob rau ntawm kev, tus uas thawj coj cov neeg phem no nws lub npe hu hais tias Yawg Tooj Txiab no, thiaj li ua txuj los nrog Kaub Kaim lawv sib tham tib pliag na, ua cas lawv cov no kuj tham lus sib qhaub thiab sib nkag siab zoo kawg nkaus li. Tooj Txiab thiaj li hais rau Kaub Kaim hais tias, Kaub Kaim lawv puas yuav kam los koom tes nrog rau Tooj Txiab thiab. Yog Kaub Kaim kam los koom tes nrog yawg Tooj Txiab, Kaub Kaim yuav tau yog ib tug uas nyob kiag rau ntawm Tooj Txiab ib sab thiab saib xyuas Tooj Txiab, thiab koom tes nrog Tooj Txiab ua hauj lwm. Yog li ntawd, Kaub Kaim los kuj muaj ib txoj kev chim thiab Kaub Kaim thiaj li xav koom tes nrog coob leej coob tus ua, thiab yuav muab Vaj Yim ntsaig tawm mus. Tam sim ntawd xwb, Tooj Txiab thiab Kaub Kaim nkawd ob tug, ob leeg no tib tug yeeb ncuab yog Vaj Yim tib leeg xwb. Thaum no nkawd kuj sib tham thiab piav txog hais tias thaum i Kaub Kaim muaj ib tug yeeb ncuab uas loj kawg nkaus li, hu ua Vaj Yim no nyob puag nraum lub zos Tiaj Xyoob. Thaum no tus uas yawg Tooj Txiab no hnov tau hais tias Vaj Yim no nyob nraum lub zos. Tam sim ntawd yawg Tooj Txiab thiaj li hais kiag rau Kaub Kaim hais tias, Phooj ywg, yog li ntawd koj thiab kuv wb ob leeg no yog tib tug yeeb ncuab xwb. Koj thiab kuv wb ob leeg yuav tsum los koom tes muab ntsej muag no ntsaig kom tau xwb. Vim rau qhov tias nws los rhuav tshem kuv txoj hau kev thiab rhuav tshem kuv lub hom phiaj tag li lawm. Tam sim ntawd Kaub Kaim thiab Tooj Txiab nkawd thiaj li los koom tes thiab ua phooj ywg ua ke lawm. Tom qab ntawd lawv thiaj li ua ke zuj zawv thiab mus rau puag nram lub zos Pas Khaub lawm. Yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg, tos saib ntu uas txuas mus ntxiv tom qab thaum lawv tuaj mus txog lub zos Pas Khaub seb ho yuav tsim teeb meem tshwm sim dab tsi rau nram puag nram lawv lub zos Pas Khaub thiab. Yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg, ntu me no kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav muaj txoj kev lom zem nrog rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.